Dyma fideo bach am sut i atab cwestiyna yn Gymraeg pan 'dach chi mewn caffi neu tŷ bwyta neu ar y bws. Achos yn amal 'dan ni'n dysgu sut i ofyn cwestiwn, ond ella ddim sut i ateb. Felly dyma rhai atebion handi i chi. Be' 'sach chi licio? Ga i rwbath arall? Na, dim diolch. 'Dach chi isio risit? Na, dwi'n iawn, diolch. 'Dach chi isio bag? Na, dwi'n iawn. Mae gen i un, diolch. 'Dach chi 'di bwcio? Naddo, sori, dwi ddim 'di bwcio. Do, Marian 'di'r enw. Faint ohonoch chi sy 'na? Mae 'na 6 ohonon ni. Mae 'na 4 ohonon ni. Jyst fi. 'Dach chi'n barod i ordro? Ydan. Nag ydan, sori. Gawn ni 5 munud arall? 'Dan ni'n dal i aros am un arall, sori. 'Dan ni'n dal i aros am un arall, sori. Popeth yn iawn? Ydi, hyfryd, diolch. Lle 'dach chi'n ista? O, fan 'na, wrth y ffenast. O, ma' fama yn iawn? Ma' fama yn iawn. O's 'na rywun yn ista yn fama? O, oes, sori, dwi'n aros am rywun. Ydi'r set yma yn wag? O, nadi, sori, dwi'n aros am rywun.